Hola esploratori, solitamente non mostriamo le case private, ma questa volta abbiamo avuto l'autorizzazione. Voglio mostrarvi cosa è accaduto mentre la mia amica Daniela faceva foto e video per il nostro nuovo canale Esoteric Whisper of Gaia. Buona visione.